Lu mendingan lu bekay sama nih. Ini duit gua dari rumah ini buat ongkos. Udah mulai ngentit. Ya ampun, bodong ini. Duit dari rumah. Demi Allah, Eh, bener. lu jadi hansip punya duit dari mana? Ya ampun, lu anggap gua miskin banget. Gua mau tanya duit 3.000 dari mana coba? Mendingan mana ya, mana kampak, gua kampak lo. Enak aja lo. Ini duit gue. Ya, target di kita ini belum sampai targetnya, jadi masih kurang. Jadi harus digiatkan kembali. Oh, jadi harus penagihan. Ya ilah, ngomong macet amat sih Nur. Lu so tau amat sih nih, kan yang namanya tuh. Kenapa sih, Kang? Lo kayak kereta liwat. Maksudnya tugas. Lagi muka lu. Muka gue emang copot Nur. Kan gua lagi ngomong nih sama Pak Lur. Pak Lurah. Ya lurah aja, jangan dilurin aja. Hansip atuh gue romane nggak ada yang semangga tiga-tiganya. Yang PBB Pak Lurah. Ah, jadi PBB itu mestinya yang belum lunas harus dilunasin. Soalnya, harus giat penagihan PBB, Pak. Ah, itu Yang juga. belum lunas harus bebasin tugasnya. Ah, di samping itu iuran yang biasanya setiap bulan Ya Pak. itu kan gaji hansip semua. Wes! Mangap di situ. Hansip angop sampai sepetak. Taburin apa? Itu harus ya, harus digiatin. Saya, Pak. Sebab kita nih kalau memang itu nggak digiatin kita ketinggalan sama yang lain. Saya, Pak. Betul, Pak. Ya, Boleh saya bantu Bapak-bapak? boleh? Perhatian. Mulai hari ini, saudara sebagai petugas hansip berdua antara Nur dan Pak Bodong Ya, Pak. segera berangkat. Penagih. Kemana Pak berangkat? Ya. Misi aja. Ya maksud saya nagihnya lagi berangkatnya nagih PBB mau berangkat kemana? Nagih BBB. Iya, Pak, itu udah kasih tahu Pak Lurah. Jadi yang berangkat dia berdua Pak. Iya. Mari mengawasi ya. Saya siap, Pak. Nih dong, lu kalau nagih sama orang jangan pakai dibilang ntar nggak ada, jangan terus langsung berangkat, minta dulu. Ini suka belum apa-apa udah ya. Orang ada pacarnya nih kamu bengek. Nomor tua-tua aja masih demen ori. Nah, ini aku muda-muda masih pacaran aja. Muda uban belum rotok begitu. Gua juga gua nih uban genit. Uban genit mah 1-2. Kalau gua Hidup berputih-putih semua. sebabnya genit keluarnya berebut. Saya siap, Pak. Perintah dari Bapak saya laksanakan, Pak. Kapan waktu saya siap, Pak. Saya kira nggak usah lama. Soalnya kalau kita sampai lama-lama nanti akhirnya kita gimana kerja kita? Betul, Pak. Coba mari Jadi siapin. Jalan duluan, jalan duluan. Bener. Urusan gue nih. Nurnya bertiga. Jangan berdua nanti gue urusan gue. Jangan duluan berdua aja. Siap, Pak. Ya, Pak. Ya. Ya, Pak. Maaf Pak Lurah. Hah? Hansip Bodong kayaknya bukan nggak mau Pak. Jadi minta ongkos Pak. Barusan ngomong sama saya, mari minta ongkos sama Pak Lurah. Begitu kata Pak Bodong Pak. Oh begitu. Iya. Bedong. Bedong. Dong. Oh perlu ongkos. Hah? Perlu ongkos. Disuruh jalan balik lagi. Jalan. Katanya perlu ongkos. Ongkos apa, Pak? Berapa duit kira-kira? Ah, saya belum pernah minta ongkos, Pak. Itu mali tadi. Nah, ini bukan urusan Pak nih. Tadi Tadi lu minta ongkos nggak? Lah kagak. Dia nggak minta ongkos Bodong Pak. Itu tadi mali. Nur tompel. Terus Nur ngasih duit. Alunya sih. Wah, Pak Lurah orang saudara nyampe jauh. Anu, berapa kira-kira perlunya ongkos? Emang perlu ongkos? Enggak. Enggak Pak, semua juga nggak perlu ongkos. Itu tadi mali ngomong. Makanya sih. Jalan, gua liatin kepret lu. Enggak ongkos lu. Gua jadi bantalan lu. Setan lu. Ya. Yang penting tugas ini harus benar-benar ya. Jangan sampai diselewengkan kemana-mana. Saya apa jalan kaki aja, Pak, naik kendaraan aja, Pak? Kalau bisa, ya masa mau ke kampung mau naik kendaraan apa? Ojek aja dah, ayo supaya cepat, Pak. Bisa, mau naik ojek bisa. Permisi, Pak. Iya. Naik ojek, Pak. Ah, ah. Pak, saya naik ojek, Pak. Iya, bayar. Banyak. Ya gua mah biar nggak pakai itu, gua sorang-sorang juga ingat yang ngasih ya. Saun, saan, siin. Tuh. Gua juga. Jaman, jamin, jamun, jalut. Gue nih di rumah bang sanaan, rumah bang siniin. Ih, Nimun kemana Nimun? Nggak tahu. Eh, lu timbang olok-olok buku, pendapatnya nggak seberapa. Kalau lu mah enak, begitu datang orangnya ada, dikasih. Nah, giliran gua. Makanya kita harus bijaksana. Ribut apa sih ini? Ini masalah pendapatan penagihan. Yang PBB. Lo pegang buku, dapat ya. Ya, ini li, lu merosot lu. Ya biarin ah, gua lagi pegal banget. Lalu pegal dari mana lu? Ya, olahraga. Duit apa itu? Nagihan PBB. PBB. Lu lihat tuh. Gua lagi udah berapa orang masih ada yang ngutang. Gua bawa emak, dapatnya kagak seberapa. Jadi abis nagih duit PBB. PBB. Siapa yang suruh? Pak Lurah. Lah, waduh, emang apa? Mbak Nur, lu ansip bagaimana kata gua? Lah. Segala apa diperintah lu selaporan sama gua. Oh, udah pinter lu. Hah? Ah, Jadi ansip? Li. Udah punya kekuasaan. Kok lu nyalain gua? Lah gua mau bukannya pinter mali karena tugas gua jalanin. Tapi apa salahnya bapak laporan sama saya? Nggak bisa. Tapi dipercepat sama Pak Lurah. Nanti kalau nggak hasil bulan ini, bulan depan pada mancal. Siapa yang mau tanggung jawab? Duitnya mana? Duitnya mana? Duit. Gua heran selama jadi ansip udah belajar songong. Nggak bisa ngomong dulu laporan sama saya. Saya harus laporan dulu. Pak Lurah sama kemudian saya nggak bisa ngomong begitu. Makanya dibuang waktu, buang tempo, Mali. Lu jangan ngotot sama gua nih. Lah? Lah, mantep diserowok. Ya bukan diserowok, lah gua di jalan udah bagus banget. Ini tugas saya bukan tugas Bapak. Seandainya ada warganya nggak bayar, duitnya kurang, Bapak tanggung jawab. Lah kan ada catatannya ini nanti Ini sore-sorenya. gua catat-catat di sini. Kalau yang belum bayar itu nggak ada namanya di sini. Kalau yang udah bayar tuh, Tuh ada namanya semua tuh. Mas Gondo, Bu Tut, Pak Joko, Pak Udin, Pak Jiki, iya. Jian, Jiun, ya. Iya, udah semua. Nih, Udah gua belajar. dapat 115. Tuh. Gimana tahu pergi jadinya ini gua. Lain kali apa-apa, tanya gua yang tuaan. Zaman sahabat robot aja. Lah tuaan lu apa tuaan gua, Li? Iya ya. Lah gua udah tua banget ini. Bapak udah berapa? Gua cuma dapat 50. Nagih sekampung dapat 50. Tapi sama gua orang buta huruf, gua malah jadi gua nggak iniin, yang mana gua kenal aja Aku gua bilang jalanin. 160. Sama sama tuh. Jadi Jadi gua budek dibohongin. gua hanya yang ada orangnya aja gua paranin, Bu, penagihan ini nih, PBB. Cara penagihannya kita ke rumah orang harus sopan, harus assalamualaikum. Bu, ada tugas, Pak, ada perintah. Ya, tapi ini gua yang pegang, Li. Bukan apa-apa. Nanti kan kalau misalnya Pak Lurah nanya kan gue nggak enak. Itu duit punya kantong lu ambil. Kagak lu pakai simpen aja duluan. Nemu. Mana duit bapak mana? Sininya semuanya. Ah, ini mah nanti gua nyatain sama Pak Lurah gua mah, bukan ini. Baba nggak bisa tanggung jawabnya sama Pak Lurah. Bagaimana ngomongnya? Apa alasan Baba? Pak Lurah, saya dari desa nih, dari desa ke desa. Ngapain? Dari masyarakat untuk masyarakat. Terus? Saya nyuruh nagih PBB. Siapa yang suruh? Pak Lurah. Saya nggak terima. Apa jawab Baba? Lah, nggak diterimanya kan, Mbak? Baba ini termasuk duit ini harus kemana jalannya? Nggak tahu kan? Nggak tahu loh. Lah, kemana jalannya? Nanti Pak Lurah kan yang ngumpulin. Bukan Pak Lurah yang ngatur. Pak Lurah kalau bukan saya nih jangan-jangan kebiasaan Baba malu berdua nih. Wah, jangan nuduh, Li. Sembarangan. Anak aja ketemu dianggap mau punya. Gua tanpa perintah dari Pak Lurah nggak bakal gua jalanin. Mana surat perintahnya? Lah, Ayo. surat perintahnya lah. Nih, ini. Nih, buktinya nih. Ini ada kop surat kelurahan tuh. Tuh, sama banget tuh. Tuh. Lah, elah gua nyalorin surat. Enak. Itu. Mana duitnya? Waduh, waduh, ngeri banget. Lain kali jangan begini kerjaan nih. Cara begini saya nggak setuju nih. Dapat 320 gua. Nih, yang 300 setorin, ini yang 20 gua. Lu jadi kan duit menang main kocok, ini mah duit jangan diganggu. Bilang aja ini Pak Bodoh pendapatannya 300, apa nggak bisa begitu loh? Kapan setatnya 320? Lah kapan nggak ada catatan nanti, gua nggak ada catatan nanti. Nggak bisa, Pak Lurah harus tahu jelas, jangan suka begitu. Mari, mari. Udah belajar nafkah. Ya, iya. Gue udah caplok. 320 gua tuh. Sekarang 115 tuh. Ini duit saya yang megang. Lah. Sebab Baba nggak tahu caranya kemana duit, jalurnya, jatuhnya kemana, untuk apa, nggak ngerti kan? Cuma jadi ansip doang kan? Tujuannya nggak ngerti. Saya nih otak saya pecah. Bagaimana cara ngaturnya? Lu komandan sih. Lu komandan sih tahu. Makanya. Ya, Lah komandan tinggal komandan, nah kalau nanti gua dibodohin. Gue ngeri lagi. Apaan sih, Li? Tuh, di sini aja gue nggak percaya dah lu. Nih duit apa 3.000 nih? Ini duit gue kan. Ini mah duit. Nah, jangan bohong. Lu mendingan lu percaya sama gue nih. Ini duit gue dari rumah ini buat ongkos. Udah mulai ngentit. Ya ampun, bodoh ini. Duit dari rumah. Demi Allah, bener. Lu jadi ansip punya duit dari mana? Ya ampun, lu anggap gue miskin banget. Gue mau tanya duit 3.000 dari mana coba? Mendingan mana ya? Mana kampak? Gue kampak lo. Enak aja lu. Ini duit gue. Ya gue tanya duit lu dari mana? Kan uang THR belum. Kan lu kemarin lu kasih 20.000, lu kasih 3.000 gue. Ya, 3.000. Gue mau habis, lu mau habis setan. Gua nggak percaya. Masa gue yang 15.000 udah habis, lu yang 3.000 belum? Lu makan itu, Li. Makan ini. Makan nih. Makanya juga Biar kembung lu, biar kembung. Jangan selingkuh, Nur. Jadi Lu orang lagi temenin. Lu biar kembung lu. Mudah-mudahan lu bisa jalan lu makan duit 3.000. Mau gue gempor. Ini kan gue bilangnya bukan duit gua, jangan pakai pada 100.000. 1.000 perak kita jangan ambil. Iya. Ini bukan hak kita, setor sama Pak Lurah. Nanti gue yang ngomong. Gue nyesel kantongin duit 3.000. Itu kan duit gue pribadi. Tau nggak? Alah, duit kan dari Pak Lurah cuma 3.000. Menang-menang komandan lu. Lah kan dia ketuanya dia. Tapi semena-mena duit 3.000. Lah lu duit dicampurin di situ lagi. Nah, ntar gue makan gimana makan?